Jõudliku meistrivõistluste võitjate autasustamine. Meidude B-klassi 60 meetri jooks. Kolmas koht ja pronksmedaal ajaga 8,21 sekundit Pärnu spordiklubi Altius esindaja Brigitta Viik. Teine koht ja hõbemedaal ajaga 8,16 sekundit Tartu Ülikooli Akadeemilise spordiklubi esindaja Liis Roose. Võit kuldmedaal ja Eesti meistritiitel ajaga 8,00 sekundit Tartu Ülikooli Akadeemilise spordiklubi esindaja Annabel Kutmar. Eesti meistri treener Anne Mägi.